Võrreldes senise viie kaotusmänguga kahes rahvusvahelises sarjas, ühisliigas ja Eurokapil, oli tänane kohtumine Kalev Cramo jaoks vaieldamatult kõige õnnelikuma lõpuga. Ühisliiga hooaega kahe võiduga alustanud Donetski vastu mängiti energiliselt ja oma panuse edusse andsid punktide näol lõpuks kõik üheksa väljakul käinud kalevlast. Jaladrauma tõttu ridamisi mänge vahele jätnud Rain Veidemann viibis väljakul 25 minutit ja tõi 11 punkti. Ma sain normaalselt hakkama ja just puhtalt selle pealt, et mängu nälg oli nii suur. Nüüd ei neli mängu siin vahele, et pingi pealt on sellise klassiga mänge ikka raske vaadata. Kalev Cramo võitis poolaja 41-32, hoides alates esimese veerandaja lõpust vahet pidevalt kümnekonna punkti juures ja suuremanagi. Vahet lõikeid tehti 14 vastaste viie vastu, kahekohalise punktisumma viskasid koguni kuus meest. Armand Škeele parimana 15, Vlad Moldovianu ja Tanel Sokk lisasid 14 punkti. Kuna meil sellise Euroopa meistis staar nagu ei olegi, eks meie eduvõti peakski selline mäng olema. Et ühtlane panus ja et kõik teevad oma ära. Viimasel veerandajal kasvas Kalev Cramo edukorraks juba 24 punktile, ent siis lubati Donetskil teha 17-1 vahespurt ja lõppkujunes närvide mänguks. Vahe läks mitmel korral kuuele punktile, aga mitte väiksemaks. Hooaja esimene võit ühisliigas kolme kaotuse kõrvale tuli numbritega 86-80. Loomulikult halbu tundeid tekitab see viimane mängu lõpp nüüd, aga see, kuidas me esimesed 33 minutit mängisime, see oli see, kuhu me oleme nagu püüdanud. Kohe üle on üks Eurokapi favorit Uniks meil vastas, et see on ikkagi nagu päris tipp, et neid võita, me ei pea lihtsalt nagu hästi mängima, vaid lausa ideaali lähedaselt.